They say that we've been eating this since before we began drinking tea. They also said that we've been enjoying this thing since long before we started drinking coffee. And I've been told that in the past, this was the most popular snack around. And this moment marks the first time in my life that I've tried this unique Northern Thai delicacy. My Edible Story Thailand adventure today brings me up to one of the most mountainous provinces in Thailand, known as Phrae. I've been to Phrae dozens of times. I've been here for cycling trips, for motorcycling trips. I've been up here for cultural adventures exploring the heritage towns and hilltop communities. Phrae is sometimes referred to as the gateway to Lana, referring to the ancient northern Thai kingdom known for its rich history and culture. Phrae is also uniquely rich in resources, especially tropical hardwoods like teak. In fact, the streets of the old town are still lined with fabulous teak wood houses and grand 19th century mansions from the glory days of the teak trade. Phrae is also known for crafts, indigo, woodworking, and coffee. It's actually kind of strangely refreshing, this version of Edible Story Thailand. Sometimes, not having a specific plan or not having a goal in mind might actually lead me to discover and experience something completely new. Except knowing that I need to go to the house of the village head, or Puyai Ban Pacharin, of Village 4, Ban Mae Lua, in the Padang sub-district of Phrae. Looks like we have a bit of a welcome ceremony แล้ว ตามประเพณีของชาวแพร่เนี่ยการต้อนรับแขกต้องนี่เลยค่ะเรามาห่อด้วยกันไหมได้เลย น้ำตาลเกลือนี่ตักใส่เลย The traditional welcoming snack of northern people, especially in Phrae Province. Oh, that's powerful. ลูกน้องครับพี่พัชรินทร์คนไทยเรียกว่าอะไรครับเมี่ยงค่ะถ้าเป็นภาษาเมืองเรียกว่าเมี่ยงเจ้า Forgot the northern dialect. They say เจ้า at the end of every word. Doesn't matter if it's สวัสดีเจ้า or correct เจ้า or my name is Daniel เจ้า You always say เจ้า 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 at the end. So I thought the name of the snack was เมี่ยงเจ้า But the name actually is just เมี่ยงอธิบายได้ไหมครับว่าเมี่ยงคืออะไรจริงๆเมี่ยงนี่ก็คือใบชาค่ะเรียกว่าใบชาอัสสัมใบชาอัสสัมแล้วอันนี้เป็นอาหารแบบพื้นบ้านของชาวแพร่เป็นอาหารพื้นบ้านของที่นี่เลยค่ะตั้งแต่ปู่ย่าตายายละเดิมมันมีการบันทึกที่ฮาริพุนชัยที่จังหวัดลำพูนนะครับค่ะ Pacharin explained to me that Miang is a savory, salty, sour, chewing snack consumed by the Lana people of northern Thailand. There was an old saying, on a day with constant rain like this, having sour miang and strong cigarettes, both for chewing and smoking, nothing could bring more joy. People in ancient Lana traditionally enjoyed chewing miang from as young as children all the way up to ripe old age. แล้วที่นี่เราอยู่ที่แม่ลัวใช่ไหมครับที่มาที่ไปของหมู่บ้านนี้คืออะไรครับเดิมเนี้ยมันจะมีชนเผ่าลัวที่อยู่ในป่าน่ะเขามาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่แต่ก็ได้ย้ายถิ่นฐานออกไปแล้วก็มีชุมชนตำบลป่าแดงเนี่ยเอาเครือญาติเข้ามาตั้งถิ่นฐานเมื่อปีพ.ศ. 2546ประวัติเขาเป็นแบบนี้แต่เดิมแล้วมันยาวนานมากอายุเป็นร้อยปีละหนูเกิดมาก็เจอละว่าบ้านแม่ลัวเพราะเดิมทีนะเป็นบ้านแม่ลัวแต่ก็มีคนลัวยังอยู่ที่นี่ไหมไม่มีแล้วค่ะเดี๋ยวภาษาพื้นบ้านที่นี่จะเป็นภาษาท้องถิ่นหรือเป็นภาษาลัวหรือเป็นภาษาเหนือยังไงเป็นภาษาเมืองนี่แหละค่ะภาษาเมืองแล้วก็ทุกคนที่นี่ก็มีความรู้จักกับการกินเมี่ยงเลยใช่ไหมครับต้องรู้จักค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของที่แม่ลัวเลย มีงานกิจกรรมไหนก็เอาเมี่ยงนี่แหละเป็นหลักเป็นอาหารว่างประจำถิ่นที่นี่เลย ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเวลาเพื่อนบ้านเนี่ยมาเที่ยวด้วยกันนะเขาก็จะเอาเมี่ยงเนี่ยมาสู่กันก็มาเสิร์ฟให้ชิมให้กินกันนอกจากเมี่ยงแล้วก็มันมีพืชทางการเกษตรก็มีกาแฟด้วยเป็นสายพันธุ์อาราบิก้าค่ะที่นี่กาแฟนี้จะมีรสชาติอร่อยแต่เมี่ยงนี่คือหัวใจหลักเลยเมี่ยงคือชีวิตของที่นี่เลยเมี่ยงคือชีวิต which means Miang is life for the villagers of Mae Lua because there's very few places left in Thailand where almost everyone in the community is connected in some way or another to Miang, the fermented tea leaf snack. So it's not just an economic driver for the community, it's part of the cultural tradition and it's part of the preservation of the environment. So Miang is life. Makes perfect sense. แล้วตกลงจะมีคนสอนแดเนียลไหมครับว่าการทำเมี่ยงจะทำกันยังไงมีค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะPatcharin helped open my eyes to the legacy and importance of Miang. And walking through the village of Mae Lua, it became evident that almost everyone's life here is in some way connected to the cultivation or preparing, selling or consuming of Miang. From local villagers weaving bamboo baskets for packing Miang, to those tending to brick ovens, preparing the next batch of Miang to be ready for the market. สวัสดีครับครับพี่เกษมใช่ไหมครับครับผมแดเนียลครับ So P. Patcharin told me to come up to the top of the hill and meet the master of Miang, P. Kasem. So I met him already. This is his house where he makes the Miang. It's absolutely fantastic. All natural materials, and I smell the Miang being barbecued or grilled or steamed in the background. I'm not sure what it is, but it's fantastic smell. ผมถามได้ไหมครับว่าบ้านนี้ก็ยังทำเมี่ยงอยู่ใช่ไหมครับทำอยู่ครับแล้วทำเมี่ยงทำอะไรอีกไหมหรือเฉพาะเมี่ยงอย่างเดียวก็มีทำกาแฟเสริมเมี่ยงก็คือเป็นอาชีพหลักมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแต่ก่อนนั้นกาแฟไม่เข้ามาเราก็ใช้เมี่ยงนี่แหละเป็นตัวหลักทำเมี่ยงเอาเมี่ยงไปขายก็ส่งให้ลูกเรียนหนังสือเราทำเมี่ยงนี้คือเป็นอาชีพดังเดิมเราทิ้งไม่ได้เราต้องอนุรักษ์ไว้หรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานอยากมาเรียนรู้ก็เอาไปเลยความรู้ไม่ห่วงOne of the coolest things about making Edible Story Thailand is that you learn about the different motivations for why people do what they do. And in Lungkasem's village, many people actually have far more profitable ventures doing coffee, Arabica coffee. But they still elect to do Miang because, as Lungkasem said, it's in our blood, it's in our DNA. Miang is life. And in this village, many people owe a certain allegiance to Miang, maybe psychologically or emotionally. Lungkasem has 3 children. He sent all of them to university. And he said, that money, that livelihood, that stability came from Miang. So of course, it's part of our lifestyle, part of our tradition, and we will continue to do it. That is what I love about Edible Story Thailand. ลุงเกษมสามารถสอนผมได้ไหมครับว่าผมอยากจะทำเมี่ยงตั้งแต่ขั้นตอนแรกๆเลยขั้นตอนแรกๆก็คือการเก็บจากต้นวันนี้เวลาไม่พอครับมันจะเย็นแล้วเวลามาเก็บมามันก็ได้มาเยอะไม่พอนึ่งแต่พรุ่งนี้ก็ทำได้เนาะครับผม All right, well, Uncle Kasam is going to teach me a master class on making Miang right from the first step, which is walking into the forest and collecting the Miang leaves. But he said, today the light is probably not enough because we're up high in the mountains. It gets dark really early. We're going to come back tomorrow morning. But he said, today we have a little bit of time. I'll take you for a little walk to show you what a Miang village looks like up here in Phrae. Well, one thing's for sure, making the Miang is no walk in the park. We've gone, about a half a kilo from Mae Lua village up here, up high in the tea fields, the tea plantations of Phrae. And I gotta say, the view is unbelievable. The air is incredible because we're up at around 1,500, 1,800 meters. But tea leaves, Miang, it has to grow high. So there are no flat roads. You know what your mom used to say? We used to walk uphill both ways for school. That's exactly what this is. We're actually walking uphill both ways for school. But this is the tea tree where we get the elusive and very coveted by Miang. อันนี้คือใบชาอาสัมใช่ไหมครับ Yes. การเก็บก็ต้องดูเป็นยังไงครับก่อนเก็บเราต้องสวมอันนี้ก่อนอันนี้คืออะไรคือปอก
หรือว่าเล็บ equipment. มาสวมปลอกมือกัน It's a little slicer. Be very careful with that. He said this enables you to boop, dead or take off the leaves very easily. Oh, be careful. That's like a razor. Okay. ลองดูจะรู้ได้ไงว่าก็ต้องเก็บไปไหนครับถ้าเราดูแบบกิ่งหนึ่งอย่างนี้นะครับเราก็ต้องนับจากข้างปลายลงมาชั้นที่3ชั้นที่4อันนี้ยังอ่อนอยู่ อันนี้ถือว่าแก่ไหมอันนั้นแก่อันนี้แก่ใช้ไม่ได้แล้ว Lunka Sam said well you take the top of the branch and you go about 2 or 3 layers down that's it that's where the bite on is with the young tea leaves otherwise they get too coarse too thick too acidic and we can't use them which is the baigare old leaves but he said we don't throw them away we actually throw them right into the dirt because after the rain mixes into the soil it becomes fertilizer this whole system just recycles ซึ่งก็ต้องเก็บกี่ไปนะครับเต็มกำมือเลย a fist you need a fistful and then he wraps it up with a little piece of bamboo Next step in this process steaming โอเคนะครับคุณหนุ่มกลับมาแล้วได้ประมาณ100 กรัมเลยใช่ไหมครับ100 กรัมต่อไปก็ต้องทำอะไรต่อไปก็เอาใส่ไห Giant bamboo cauldron that we're going to use as a steamer is known as a hai ใส่ไหเอาเรียงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ So we have to place them so that the stems are in a step pattern according to Lunka Sam and that's because when we steam it you want all of the steam and the water to flow through consistently so that when we finish steaming after 3 hours it's much easier just to take off the stems Next put the basket onto the steamer oh yeah look at this Lunka Sam said that after steaming for 3 hours, we're going to pour out all the steamed miang packs onto the table and pluck out the hard stems and small twigs that get bundled into the packs. He said we do this step after steaming, when the miang leaves are soft and supple, so the stems literally fall out upon touch. Then when the leaves have cooled, we carefully place them in another bamboo basket, tightly covered in several sheets of plastic, and pack it away for another 3 days and 3 nights. Now, this batch of miang has been fermenting in the bamboo basket for 3 days and 3 nights. We've just opened it up and, oh my God, Kun Lung, what have we got here? It looks like we've got a full layer of white hair. ถ้าไม่มีแบบราหรืออะไรครับเราหมักไว้เพื่อให้มันขึ้นราตัวนี้เป็นราดีเหรอครับเป็นราก็ไม่อันตรายหรอครับไม่อันตรายมันดียังไงคือ1มันจะไปดีท็อกไขมันแล้วก็ทำให้กระชุ่มกระชวยกระชุ่มกระชวยแล้วมันดูเหมือนว่าเราก็ไม่ต้องไปแฉะออกอะไรเลยใช่ไหมอันนี้เป็นราที่ดีที่เราต้องการมันจะทำให้เมี่ยงมีคุณภาพคือนิ่มแล้วก็รสชาติมันก็จะทำให้มันนิ่มแล้วก็ทำให้รสชาติดีขึ้นหลังจากนี้เราก็ต้องไปทำอะไรต่อหลังจากนี้เราก็เข้าดองเลย Now if we eat it like this it's going to come out rather acidic, astringent, even though the fungus helps reduce that. But the next step is the long fermenting process. The long one is a month or even up to 2 months. That's when that taste becomes kind of sweet, sour, bitter, all in one. And he said, that's what we're doing next. Okay, now we're in the back room of Lunka Sam's home factory with the long-term fermenting process, which we take the tea leaves, the miang, which has been 3 days and 3 nights in the small bamboo baskets. We put them into these gigantic bamboo baskets. There's got to be room for 500 miangs in here, but this is the process. We cover these up with plastic, heavy rocks, and keep it here almost underground in this kind of moist, dark, rock-walled chamber. This process has been kind of interesting. After we packed about 3,000 of the little bundles, we put a little bit of salt on top, natural for fermenting or pickling. And the water just helps to dissolve the salt and also pack the bundles down tighter into the giant cauldrons or baskets. And I was asking about the type of water, and he said we have to use natural mineral water from up here in the hills and the mountains, not bottled water or water that has chlorine or fluoride added. Natural mineral water because that enables the taste of the miang to be a little more sharp, a little more distinctive, a little more natural. Every little piece of this great miang puzzle has meaning.and symbolism and purpose. That's what's so cool about it. แล้วลุงครับหลังจากที่เราเก็บไว้ก็ต้องให้มันหมักอีกนานเท่าไหร่ครับมันจะใช้เวลาอยู่2 เดือน
อย่างน้อย 2 เดือนอย่างน้อย แล้วก็นานสุดคือเท่าไหร่ นานที่สุดก็เป็นปีก็ได้ เป็นปีก็ได้ ถ้าเปรียบเทียบรสชาติแล้วก็ราคาละ2 เดือนแล้วก็1 ปีมันจะต่างกันยังไง มันก็แตกต่างกันตรงที่ว่ามันจะยุบตัวเล็กลงยิ่งนานยิ่งเล็กลงไปเรื่อยๆถ้ายิ่งดองนานนี้รสชาติมันจะเปรี้ยวประเดี๋ยวประดาวมันก็ จางไป ถ้าเป็นสัก2 เดือนนี้ก็กำลังเหมาะ เมื่อกี้ไม่ได้ถามแต่จะขายเป็นกำอย่างนั้นเหรอครับหรือจะขายเป็นโลหรือยังไง ผมจะขายเหมาเป็นส่วนมากพันมัด เป็นพันมัด ถ้าคิดเป็นกำก็กำละ5 บาท กำละ5 บาทดีนะแล้วถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อน20 ปีกำละประมาณเท่าไหร่ถ้าขายกำละ2 บาท ถ้าผมขายปลีกย่อยก็กำละ10 บาทผมเห็นว่าเมี่ยงจะเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ที่แม่หลวงมันจะเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมหนึ่งในการกินลุงเป็นคนที่ทำเมี่ยงนานแล้วทำให้คุณรู้สึกยังไงครับผมก็รู้สึกว่าแบบอนุรักษ์ประเพณีเก่าๆเพราะงานทุกงานมันต้องใช้เมี่ยงอย่างงานเขาดำงานบวชงานอะไรก็ใช้เมี่ยงในต้อนรับแขกแล้วในอนาคตจะมีคนทำเมี่ยงอยู่น้อยลงไหมอันนี้ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าคนรุ่นใหม่มันจะไปของมันข้างหน้านะก่อนนั้นก็ทำกันทุกบ้านเลยแต่มาหลังๆในคนที่ทำมาก็จากไปก็จะเหลือที่คนที่แบบว่าอนุรักษ์ไว้ซึ่งถ้าวันหนึ่งแพร่หรือเมลัวหรือเมืองไทยไม่มีเมียงแล้วเป็นไปได้ไหมแล้วลุงรู้สึกยังไงผมว่าเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันฝังลึกอยู่ในนี่แล้วแต่ละบ้านจะมีเป็นของใครของมันเป็นส่วนละแต่คนทำเนี่ยมันจะทำน้อยลงมันจะทำให้ราคาเมี่ยงนี้สูงขึ้นคนที่จะทิ้งจริงๆมันทิ้งไม่ได้เพราะว่าเคยทำมาอย่างนี้การทำเมี่ยงนี้มันจะทำให้เราอันนี้อยู่ได้อย่างแบบว่าไม่ต้องติดหนี้ติดสินนี่ก็โอเคนี่ปลูกบ้านสร้างบ้านเป็นหลังก็เพราะตัวนี้แหละส่งลูกหลานไปเรียนหนังสือส่งลูกหลานไปเรียนก็เพราะเมี่ยงนี่แหละเคยลงทุนมันก็ลงทุนน้อยขอแค่ลงแรงขอมีแรงทำก็โอเคแล้วแต่ก่อนมันไม่มีกาแฟนี่มาทีหลังครับแล้วก็ลุงจะยังกินอยู่ตลอดไปเลยตลอดไปก็ทำอยู่ทำจนกว่าที่ว่าทำไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เหมือนเมี่ยงก็คือชีวิตของปันเป็นลัวก็ได้นะเมี่ยงก็คือชีวิตเมี่ยง is life I love that On the outside, Miang is that chewable local snack that's synonymous with the people working the hills of northern Thailand. But to the people of the Mae Lua community here in Phrae, it's so much more than that. In fact, it's an important part of the local fabric, the local culture, the local lifestyle. You can't walk 10 feet in this town without someone offering you Miang. And in fact, it forms an essential part of any social greeting, social gathering. But transforming this unassuming mountain tea leaf into this local stimulant, this local elixir, is nothing short of amazing. It requires time, know-how, patience, and devotion, much like building a community. And Miang has been the backbone of the Mae Lua community and its economy for ages. As Uncle Gisam said, it's helped us raise families, build houses, send generations of kids to school and on through university to help build an even better life. So while there are more profitable crops here like tea and coffee and soybean, Miang has always been that trusted companion, like it's part of the family. It's a good reminder that sometimes it's the simplest things closest to us that are most important that help remind us of who we are. So to borrow a phrase from the people of the Mae Lua community here in Phrae, Miang is life, and that's so much bigger than food. It's the Edible Story, Thailand.